Ji̱n wut bäkɛl ti cukɛ la̱t kɛ kui̱ ciek kiɛ kɛ kui̱ nyal rɛy tɛkädu mi go̱o̱r ɣöö bi tëkdu bɛ gɔaa. Min nhiam ɛ ci dee mi la̱t kɛ kui̱ ciek kiɛ kɛ kui̱ nyal ɛ ɣöö päli duel gɔ̱radu. Cu duel gɔ̱radu päl kɛ kui̱ ciek kiɛ kɛ kui̱ nyal. Päli duel gɔ̱radu kɛ ɣöö ci nyal ruëëdi kiɛ ci nyal kuɛn. Ɛ run ɛn nyamɔ bɛ ji̱ wä ba̱ny piny kɛ gar mi ci gɔ̱a̱r. Kä mi kui̱ ciek i̱ ko̱ moc ji̱ yio̱w. Ɛ run bia wä dak yɛn ɛ jɛ bɛ ji̱ wä ba̱ny piny ni baaŋ. Ram mi naan ɛ bi ji̱ luäk rɛy tëkädu ɛ duel gɔ̱radu. Män wäkɛ kɛ bäkɛ duŋni ɣöö duel gɔ̱radu ɛ jɛn la luäkdu. Thil ram mi dɔ̱ŋ mi bi ji̱ luäk. Min rɛwdɛ cu däk yɛn ɛ ciɛ muɔɔri kɛ kui̱ ciek kiɛ kɛ kui̱ nyal. Kä cu ciekdu däk kɛ kui̱ ciɛ muɔɔri. Duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn muɔɔr ɛ dieth ji̱ kɛnɛ guur ɛ dieth ji̱ cikɛ dee mi luäŋ kɛ lo̱k. Kä ciekdu mi nhɔk lɔcdu jɛ ala man ganku ca dee lo̱k ɛ muɔɔr kɛnɛ guur kɛ ɣöö muɔɔr ka̱n ɛ lo̱k ɛ guur dɔɔŋ. Ɛn ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ɛ ɣöö ji̱n wut dääkni ciɛ muɔɔri kɛnɛ ciekdu kä cu lɛp läth kamä nɔmɔ. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn cu ciek ŋäth kiɛ cu nyal ŋäth. Nyal derɛ ji̱ nhɔk ni kɛ nhök di̱i̱t bɛ ji̱ jiök cɛ dee tëk mi thilɛ ji̱n. Bat run mi wä gar kɛɛl wä ben bɛ wi̱cdɛ bɛ ben kual bɛ ji̱ wä lo̱k ni kɛ lo̱k mi di̱i̱t. Ɛn nyam jiök ji̱ cɛ dee tëk thilɛ ji̱n run bikɛ lɛ wä nɛn kɛnɛ gar mi dɔ̱ŋ kä ŋot ɛ tɛɛkä kä cɛ ji̱ jiök cɛ dee tëk thilɛ ji̱n mi lun wä ci män dee lɛ ŋäth. Ɛ puc män diaal ci kɛn päär tɛkɛ ciek la cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ ɛ mɛn mɔ bɛ li̱wä kɛ ciek ɛnan ba wä tiam ɛ ciaŋ. Duŋ nɔ bi kulɛ ŋa̱c i̱ ciek ɛ diɛn ɛn ciek ɛnan bi ŋäth rɛy tɛkädu ɛ muɔɔr ɛ dieth ji̱. Ŋuandiɛn a thilɛ ciek kiɛ nyal mi bi la tɛ̈ dhuaarun la tɛ̈ ni dhuaarun. Kɛ ciekdu derɛ tɛ̈ dhuaarun derɛ wä lat man. Dee man derɛ tɛ̈ dhuaar nyaadɛ derɛ wä lat ciek mi mɛydɛ mi cikɛ dɔŋ kɛɛl. Ciek ciɛ wä ciɛ dee la tɛ̈ läni ɛ tɛ̈ gua̱a̱nan cia dɔŋ cia ŋuɔ̱t yɛn ɛ jɛ cɛ ŋa̱c i̱ tɛkɛ gaat ti yi di̱t cɛ tɛ̈ dhuaarun cɛ bi lɛ lat kɛ ŋäc jɛ tɛkɛ gaat ti bɛ wä jɛk run. Bɛ dhɔrun cu naŋ ala dhɔr. Kä mi nyal go̱o̱ri cu cak kɛn ni ɛ nyin dhɔrun. Iku ruacni ji̱n gɔaa kɛ kui̱ dhɔrun wala ruacni ji̱n jiäk kɛ kui̱ dhɔrun. Thia mi naŋ jɛ thi̱n. Dhiecdiɛn mi ci nyal ji̱ jiök i̱ bandak. Cuɛ läŋ ɛŋu di nyal läŋ kɛ jɛ kä ti kɛ ko̱r go̱o̱ri nyier. Nyal mi cɛ ji̱ jiök i̱ bandak. Jiök ni ɛ caru mi ci caru bi wä bi wä kä mi go̱o̱ri jɛ wä bi tey bi tey. Komɛ jiök ji̱ bia dak yɛn jɛ ɛ wä cɛ ŋa̱c maarun tɛkɛ mi ci jiɛk thi̱n. Kä mi wi̱cɛ wä läŋ irun bɛ ji̱ ben cieŋ kɛ wä bia dak. Jan rɔɔdu kä wut mi ci läŋni män, jan rɔɔdu kä wut mi läŋni Kuoth Nhial kɛ ɣöö bɛ ji̱ luäk rɛy riŋni. Kɛ mi wi̱i̱ wä läŋni ciek kiɛ nyal bɛ ji̱ no̱o̱ŋ rɛy riŋni. Bäkɛliɛn cu loc kä nyam mi ci ci kɔn lo̱k, nyam mi ci ci jiök cieni go̱o̱r. Nyamɔ mɛ lo̱k ji̱n ëë kui̱ci jɛ la ɣöö ji̱n ci ro̱ŋ ɛn ɣöö di ria̱k go̱o̱rɛ. Mɔ cɛ wä luny jɔkɔ ci wi̱cdɛ cɛ wä thuɔ̱k. Nyal mi cɛ ci kɔn lo̱k kuɛ ji̱ lɛ ben nhɔk ŋäcni ɛ run bɛ bɛ lɛn loc kä gar mi cɛ kɔn lo̱k.